vode i onda se ne vidu ti biseri, znači nisnici. Aha. Volim reći da su oni bili pametni. Triče, dovolite. Nemojte.
Vidite koliki jarcev. Hoho. Skuša, evo jo, lepa. Še ena skuša. Ne morem jo ubiti, ker me toliko špičasto tole plavut. Zdaj pa smer 340, Brušnjak Veli. Naslednja postaja Brušnjak Mali. Next stop, Brušnjak Mali.
Ups, genug štamfarce. Tle imam pa dost. Čisto enostavno pa ni tole.
Bim bam bim bom, bim bam bim bom. No, odpejmo. Lahko se oglasite tudi tukaj, kjer je naravno dišeče iz Hvala, Svet Jož, za 8 teh čudovitih dni.